Wi tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal dayma d annar n tsekla, deg iseggasen-agi yezrin, ayen yessefraḥen, ma tgem tamawt, mačči d yiwet n taddart neɣ snat, anda ttilint-d, mačči yiwet neɣ snat n tmesrit n udlis amaziɣ neɣ le salon du livre amaziɣ. Atan melmi kan nesɛedda amaru Ṭaher Ayt Amar i d-yemmeslayen ɣef tmesrit n At Wasif, maca uqbel taki tɛedda tin n Cmini. Cmini, d taẓrigt tis kraḍ, wakken nawi ameslay fell-as, nsawel-as i yiwen gar iɛeggalen n tiddukla Agraw n Cmini, aɣ-d-imeslayen fell-as, waki d Mass Kerwan Ɛmer. Ma yini, azul fell-ak a Ɛmer. Azul fell-ak a Dda Racid. Walaɣ, a Mass Kerwan, d akken tɛedda akken iwata taẓrigt tis kraḍ n Cmini, u ifen ad tefkeḍ lbilan-ines, d acu i d-yellan deg-s? Akken d-tenniḍ, tɛedda di tegnatin yelhan. Tiẓrigt-agi tis tlata n ugraw n udlis i d-yellan deg temnaḍt n Cmini. Deg udlis, nebɣa kan s isemmi n ṛṛeḥba deg udlis, axaṭer imi tufa-d wid kan jdid, nsemma-yas ṛṛeḥba, axaṭer aṭas n leqdic i yellan, akken twalam deg programme n tagla-nneɣ, deg wahil i d-yellan d amerkanti, usant-d les ateliers, xemsa les ateliers. Donc, l'atelier tamezwarut n tmaziɣt, c'est une application sur l'éducation et l'apprentissage de la langue amazigh, édité par Toufik Djeroud. Nesɛa un deuxième atelier de caricature et bande dessinée animé par Aziz Djaouti. Nesɛa les contes pour enfants, animé par Balem Soussi. Nesɛa l'écriture et littérature amazigh. Donc, c'est même tagi avec un concours animé par Mass Lyes Belaïdi. Le cinquième atelier, c'est l'écriture journalistique, qui est une formation. Donc, nerna-d yiwen uḥric n la formation zdat n ugraw-agi n udlis. C'est une formation qui a été animée par Hamza Sahawi. Donc, ayen i d-yellan daɣen di leqdic, llan les hommages, nerra tijmilin, ama i Mass Ben Ḥanafi, ama i Dihya Lwiz, ama i Dda Lmulud Ubeqqa. Akken daɣen i d-uran, i d-usant les conférences, donc les conférences, nesɛa aṭas les conférences, donc sur le roman kabyle, sur Ben Ḥanafi, donc il y a xemsa neɣ setta les conférences i yellan akkenni. Donc, ɛeddant akk i tegnatin yelhan. Acu kan, ar taggara merra n tfaska-yagi-nni, yella-d tizrigt tis tlata n Muḥend Akli Ḥadadu, akken nuɣ tanummi. Donc, c'est la deuxième édition, malgré c'est la troisième, parce que la première édition, elle a été éditée comme hommage i Muḥend Akli Ḥadadu. Voilà. Tanemmirt, akka i t-id-yessefhem Mass Ɛmer Kerwan, d akken d tamesrit neɣ d ṛṛeḥba n udlis umi fkan isem n Muḥend Akli Ḥadadu, n tezmikti d mmi-s n Cmini, d yiwen umnadi, d amaru ameqqran n At Weɣlis, i ɣ-yeǧǧan kra iseggasen ɣer deffir, 2018. Ilul deg useggas n 1954. Aseqsi d-itteddun, Mass Kerwan, d akken walaɣ aṭas akka n yimyura i tesferḥem, mačči d yiwen neɣ sin i d-iruḥen, ahat c'est des dizaines et des dizaines. Ruḥen akk cmumḥen, ferḥen, tebɛeɣ aṭas ayen akk i d-uran deg uẓeṭṭa n tmetti, u d akken llan daɣen warrazen, awi ifen ad d-nniḍ anwa i yewwin arrazen n teẓrigt-agi tis kraḍ n udlis, n ṛṛeḥba n udlis-agi amaziɣ. Uqbel kan ad nelḥeq ar wannect-agi, Dda Racid, ad d-nefk kan ucref ɣef wayen akk i d-yeḍran dinna, ɛla xaṭer imi d-turiḍ, imi d-tenniḍ imyura, imyura usan-d kter n 240 d amyaru i yettekkin deg ṛṛeḥba-agi. Waw, 240, kini ǧǧaleɣ des dizaines, ziɣ on parle de centaines, akken i qqaren s tefransist. Ah, on parle de centaines. Donc, llan wid iḥeḍren yiwen wass, llan wid yeqqimen yumayen, llan wid yeqqimen imi d taggara n teẓrigt-agi. Bon, llant nnig 40 les maisons d'édition. Donc, les invités qu'on a, donc, il y a plus de 150 invités. Donc, si on parle de tout ça, donc, azmer ad d-nini ahat igad i d-yusan akkit, d luluf i d-yusan, ẓran-tt akkit, yeɛni, tasrigt-agi. Wagi d igad i d-yusan, ẓran tasrigt-agi tis tlata. Ma d widak i d-yufraren deg le prix Mohamed Akli Haddadou, nesɛa le premier prix qui est dédié i Naɛima Belɛezzuz, s wungal-ines Tudert n tmara. Le deuxième prix, tufrar-d s-yes Zuhra Laɣa, s wungal Tameddit n wass. Ma yella le prix wis tlata, yusa-d i Mass Ɛli Belḥut, Ajeǧǧig n ugudu. Ata-agi i d-yufraren teẓrigt-agi tis tlata n Muḥend Akli. A Dda Racid. Tanemmirt, ayyuz fell-asen imyura-agi, Ɛli Belḥut, Naɛima Benɛezzuz, akked Zuhra Laɣa, s yisem n TQ5, ad sen-iniɣ ayyuz fell-awen, u nessaram d ayen awen-d-yawin daɣen arrazen nniḍen ɣer zdat. Nekk atan wehmeɣ, bateɣ, 240 imyura i d-iruḥen ar Cmini. A wi yufan ad nẓer la logistique, d ayen i isehlen, a Mass Kerwan? Taguni-nsen, lmakla-nsen, tesɛam les sponsors, j'imagine. Wallah, les sponsors xuṣṣen ciṭuḥ a Dda Racid. Acu kan, llan kra iɛewwiqen taggara, mi qrib ad tkumaṣi teẓrigt akkenni. Mais nessaweḍ nesɛedda-tt di tegnit yelhan. Ferḥen akkit, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Bon, les questions de restauration, ils sont bien pris en charge, même pour l'hébergement. Donc, nexdem ayen yellan fell-aneɣ kan, ɣas akken llan akka ciṭuḥ imɛawnen, d acu mačči aṭas i yellan. Tanemmirt a Mass Kerwan Ɛmer, nebɣa kan tili d tawezlant, akken ad nefk le bilan n tmesrit-agi i d-yellan d Cmini, tin i yewwin isem n umaru amnadi ameqqran Muḥend Akli Ḥadadu. Wak ǧǧa kan ma yella win yebɣa ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as a Mass Kerwan. Maɛlic, nebɣa kan ad d-nernu yiwet n temsalt, axaṭer akka i nella akka tura nettxemmim ɣef tezlit tis rebɛa. Tizlit tis rebɛa, nebɣa kan ad d-nini imyura ara yettekkin deg tezlit tis rebɛa, i wakken ad yili sur le roman, ad tili ɣef wungal akked tullist. Donc, axaṭer abrid akkenni ur nessaweḍ ara ad nexdem les critères de sélection complets pour la participation, mais la quatrième édition ad truḥ gar sin les chapitres akkenni, d ungal akked tullist. Atan. Sin akken daɣen, bɣiɣ ad greɣ tiɣri kan i les sponsors, i wakken ad d-gren afud n lemɛawna, i wakken ad tili, ncallah, ad tɛeddi di wass yelhan, axir n tagi, ncallah. Nessaram ad tili axir n tagi, ncallah. D acu i nessaram a Mass Kerwan, akka i d-yenna, taẓrigt tis rebɛa useggas i d-itteddun, ad d-yili umaynut, acku mačči kan d tamzizzelt n ungal, ad tili yeɛni tamzizzelt n tullisin, des nouvelles. Donc, ha-t-an wigad i yettarun, wigad i ijebbden leqlam, akken yeqqar Dda Sliman. Atan ihi ɣur-wen, heggit-d tullisin, akked wigad yettarun ungalen, heggit-d ungalen, i wakken ad tettekkim di teẓrigt tis rebɛa n temzizzelt neɣ n rreḥba n udlis Muḥend Akli Ḥadadu i d-yellan di Cmini. Akken daɣen iga tiɣri i wid yesɛan asurdi, ladɣa les sponsors, akken ad d-fken afus n tallelt, i wakken ad tili rreḥba-agi d tin ay idumen, ad qqimen ar zdat. Akka kan i d-nusa taggara n tadiwennit-agi i d-yessemlalen nekk d Mass Kerwan Ɛmer, i tikkelt nniḍen d aɛeggal n tiddukla Agraw ixeddmen leqdic igerrzen. Aql-aɣ d anagi acku lliɣ dinna di teẓrigt tis snat n rreḥba-agi n udlis amaziɣ n Cmini. Arrac ilmeẓyen n taddart-nni ɛeǧben-iyi mliḥ mliḥ, surtout leḥmala i sɛan ɣer teqbaylit. Akka kan i d-nusa ɣer taggara n tadiwennit-agi i d-yessemlalen nekk d Mass Kerwan Ɛmer, sya nemlil d isental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.